Ƀiădah lĕ tui hăng ta ƀuh, ta sem anŭn kâo dŏ anŭn jing ơi khua Sơgăt kơ kâo support ủng hộ, pơtăng. Ƀiădah ră anai anŭn kơ luč laih mơ̆n. Luč laih. Luč laih. Ta kăt hơnai. Ƀiădah anŭn tơhmâo lu khua pơkŏn, tui hloi pô ruah, pô sem yơh. Lăng yơh. Ƀiădah anŭn tui hăng kâo ră anai anŭn kâo support Y Duen Buôn Dap yơh. Ƀiădah kâo support ñu, kâo ủng hộ ñu, ƀiădah kơnơ̆ng kơ ñu. Ƀiădah kâo support tơlơi ñu ngă anai ôh, tơdah ƀu hmâo mơnuih djru. Ƀiădah anŭn đa đa anŭn kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč. Lĕ djơ̆ yơh pô anai jing khua. Či thâo. Lĕ hmư̆ hiăp đôč pô anai jing djơ̆. Ƀiădah anŭn ta mơak mơ̆n tơlơi kơ ñu khăp ană ƀôn sang Dêga ta, kơ khua Nai Rong, Siu, Ama Brin. Ama Brin ñu kơ ñu lĕ tơpă ñu jing khua pơtô bruă sa dêh. Snăn anŭn ñu. Ƀiădah anŭn ană ƀôn sang ñu, ñu hmâo phung Siu thâo, ñu hmâo, ñu hăng mă tuăt, ñu hăng bit thâo kơ thâo răn ôh. Bruă ñu anŭn. Ră anai anŭn ih lĕ lu pul lu gil ta gleh đơi anai, pơ čar Mi anai. Gleh tơ̆ng mơ̆ng Mi truh ih pơ Thái, truh ană ƀôn sang đon lăm tih. Ta lĕ kâo yơh djơ̆, anŭn lĕ, anŭn yơh djơ̆, ñu ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi khăp ôh anŭn anai. Ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, ƀu hmâo tŭ ư ôh hlơi pô djơ̆ ñu, hlơi pô nao sĭt ñu. Lĕ đa lĕ ñu yơh djơ̆. Ih lĕ ih yơh djơ̆, ih lĕ kâo lĕ kâo yơh djơ̆. Ƀiădah tơlơi djơ̆ anŭn sĭt nik ñu kơ ta thâo, Ơi Adai ñu brơi pô lơi. Anŭn yơh. Tơdah ih iâu tơm pơƀut pih ñu anŭn kiăng jing sa anŭn ta kiăng. Tơl gleh mơ̆n. Kơ lĕ phung khua mă bruă ană ƀôn sang gleh. Khua pơtô lĕ mục sư lĕ ta gleh mơ̆n, pơgop gop. Tơdah ñu hmâo mơ̆ng mục sư ñu tŭ ư, pơtô ñu hmâo ư, ñu mŭt hlâo. Phung ană ƀôn sang dêh gơgô ñu hmâo gleh ôh. Ñu nao rơbit đĕč rŭk anai. Mục sư anai, ƀu dŏ mục sư anai, mục sư adih, ƀu dŏ mục sư anŭn, ñu gleh. Yua anŭn ta mă bruă ñu thâo jing ôh, kâo kơ abih bang ƀing ih, pơ anai tơlơi iâu laĭ lu, kơ mơi dŏ pơ adih. Ƀiădah anŭn ta kiăng kơ trŭn, ta kiăng kơ pơdơi bruă, anŭn ta thâo pơdơi. Anŭn anai ñu ih dŏ hơdơr nanao kơ tơlơi arăng ngă, ta pơ plơi pla tơ adih. Ta kiăng mơ̆n, ană čô arăng hơdip đĭ teh, ta kiăng ană čô ta đĭ teh mơ̆n. Ană arăng hmâo glan hiam, ta kiăng ană čô ta hmâo glan hiam mơ̆n. Arăng hmâo sang ia jrao, sang hră arăng hiam, ta kiăng mơ̆n. Ră anai pơ čar Mi tơ ñu hmâo phung čơđai sang hră anŭn ñu hmâo nai pơtô laih anŭn teh nao tŏ ñu tơl sang, tơl sang ñu hmâo gleh ôh čar arăng. Ta uaih mơ̆n kiăng ană čô ta hrup anŭn. Ta pap ñai mơ̆n gơ̆ đa đa ta anŭn pơ plơi adih anŭn teh wai đĭ ƀu hmâo lơi. Đa anŭn ama ñu hmâo anŭn, ană ñu hmâo ta anŭn. Sĕp čar Mi tơ anŭn hlơi pô hmâo bruă hmâo teh, hmâo bruă hmâo teh ñu. Lơ̆m ha boh sang anŭn ama čô mơnuih mă bruă, ama boh teh ñu hmâo. Anŭn čar arăng anai. Yua kơ tơm lah. Pih teh anŭn, ta mă bruă ƀôdah arăng anŭn brơi. Arăng hmâo brơi hơ ta mă bruă. Ta mă. Sĭt ta brơi soh sel. Arăng hmâo brơi soh sel kơ ta ôh, ta mă bruă. Anŭn tơdah ih alah kơ mơsĕ mơ̆n kơ anai. Yơh. Tơdah čar Mi anŭn tơdah mơnuih alah nao dŏ pơ adih anŭn hiam hloh ñu lui nao đôč. Yơh lah. Ih alah ih nao pơ adih anŭn yua dah pơ adih lĕ anŭn djŏp bruă ih kla tăp soh sel, ih hơdip hăng prăk. Ih hơdip hăng prăk. Ih kiăng kơ hmâo teh, prăk mơ̆, ih hmâo sang dŏ, prăk mơ̆. Ia ih kla prăk mơ̆, apui ih kla prăk mơ̆, glan bat ih kla prăk mơ̆, gleh hơdip čar arăng. Ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Yơh lah. Tơm dah anai. Bơni Ơi Adai, lah bơni kơ anŏ tơ anai, kơ tơƀuh klă laih. Sĭ si kơ dŏ hlăm ƀă čar dŏ kơ Amerika, ƀu lah Mi lah Mi Yuan ñu pia Mi, arăng pia, arăng quốc tế pia lah, toàn thế giới pia American, snăn. Anŭn sĭ si tơlơi mă bruă, mơ̆ng ană čư̆ čhiăng anai Dêga ta. Yua dah ñu sĭ si tơlơi pơmĭn, hlăm boh kŏ dlô ta, ta ka hmâo anŏ lập trường ôh. Yuan pia ka hmâo dlông ta ka hmâo kơjăp ôh. Đa lĕ nai rong dưi, đa lĕ in ƀă čăm dưi, đa lĕ pô in sơkơ ki dưi, đa ƀu dưi nao ôh anai. Ta tăm pah dlao wăč arăng mơ̆ djơ̆. Sĭ kơ lĕ lah quyền ta, ñu pia quyền mơnuih, ñu pia pô ñu ruah anai. Ta mơ̆ hil pô anai hil yơh, dah ta khăp ĕh kơ ană čư̆ čhiăng ta. Sĭ si pơ̆k čir čua lah ma čir mă pŭ mơnŭ mŭk bao čih klĕ dăp, ta jing hlŭn mơnă arăng. Pơ anŭn. Snăn sĭ si phung khua pơtô, ñu sĭ si Yuan pia lah liên hệ phái, lah ia phái tŭ, ia phái tŭ, mơ̆ng arăng ƀĭt ñum, ñum ƀĭt, arăng mơ̆ng mơ̆ hil. Ƀiă ană kơ đe, ta lah ƀiă mơ̆ lĕ ƀiă kah, Yua anŭn ñu ka mơ̆ djơ̆ djơ̆ mơ̆ anai. Tơm đăm mơ̆ ƀing kah, ta đăm tŏh kơ gơ̆, đăm dlao kơ, lĕ mơ̆ lu phung ta, phung ayŏng adơi đa tŏh kơ, đa dlao đa brŭ. Mưč kơ mơ̆, snăn, hlăm pơ čar Siam anai Thái anai, hrup mơ̆. Leh anŭn Việt Nam đăm sem. Wăt pơ čar Amerika anai ăt hrup mơ̆. Ta ngă anŭn mơ̆ mơ̆ mơak. Aê Diê ñu mơ̆ mơ̆ ơh mưč kơ ta. Aê Diê mơ̆ mơ̆ kơ ngă. Yua ta mơ̆ mơ̆ ƀing gŏp ta mơ̆ mơ̆ klei ƀing khăp. Snăn. Đơ mưč klă leh, tơgơ̆ dŏ anai. Ta phung mơ̆ teh mơ̆ thâo kơ mă bruă mơ̆ mơ̆. Ƀă ta alah anŭn tơ̆ng ñăm anŭn ñăm anŭn pai ñao ñek lĕ. Si kơ mơ̆, si mơ̆ teh. Yua mơ̆. Yua anŭn kơ ƀuh lĕ sang ta klei ih, yua klei anŭn yôm phăn čê, anŭn, tơgơ̆ ƀuh leh. Ta dŏ hlăm ta phung cộng sản čê mơ̆. Hlăm phung čar ta anŭn anai anŭn tăm pah tlah wăč. Arăng anŭn jing vô đạo đức ñu pia, vô lương tâm ñu pia. Jih jang ƀing ta mơnuih hĭ, arăng ƀu mŭt lĕ mŭt klei jhat, arăng ƀu mŭt. Klei mơ̆ djơ̆ ôh. Đa gơ̆, tơdah arăng, ta ngă arăng, arăng ngă ta mơ̆ mŭt leh ôh. Yua anŭn ta blŭ ta phải arăng. Wăt ta phung Đêga anŭn ta, phung tô lŏ blŭ mưč hĭ, tĭng kơ sar kơ, kơ dih thâo ñu mơ̆ klei dưi, tơ ta dŏ. Mưč hĭ kơ tĭng kơ anŏ Y Duen. Ƀơ kơ dih anŭn thâo ñu mơ̆ klei dưi. Anŭn, ta nao kơ tŭ čar Thái tŭ ta anŭn. Ta mlâo ñu anŭn. Ta hă ñu anŭn. Ta mưč sang dih, yua mơ̆ hă. Pah ih tơ̆ng kâo tơña ih lĕ, bản thân ih, tơlơi hơdip ih, ih dŏ pơ anai. Yua bruă ih ngă, ih mă bruă. Wai lăng ƀing pul ta pơ anai hă, ayŏng tha pơ anai hă, ih mă bruă đăm sang, mă đai ih mă bruă khua pơtô hă, ih khua sang yang, mục sư hă. Ih ră đah anŭn. Čơrĕ. Bơni Ơi Adai lĕ hăng kâo jing khua pơtô. Kâo mơ̆ djơ̆ mơ̆ng anŏ Thái Lan anai ôh, kâo khua pơtô. Kâo mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng anŏ Việt Nam leh. Yua arăng ủy quyền brơi kâo, leh anŭn kiăng kơ mjing anŏ hlăm sang Ơi Adai. Ñu pia anŏ tŏng, Yuan pia tŏng khỏi lĕ sang Ơi Adai, lĕ phung ană čư̆ čhiăng Đêga. Ƀiă lĕ Yuan ngă kơtang rơi. Kơtang rơi, mă ta drah ñu lĕ čă, mơ̆ mơ̆n phung ayŏng adơi Yuan kơ mục sư anai dah ih nao anŭn anai, čăm dơ̆ng sang anai anŭn. Arăng čăm ngă čăp kơtang ih. Hlơi pơmĭn dơ̆ng anai, mục sư ih gak. Kâo mơ̆ anŭn, mơ̆ng anŏ mă brin anăm yơh. Ƀiădah anai hin lĕ ñu lĕ sa či lĕ ƀuh blŭ pơhiăp tăng kâo tah. Yua anŭn kơ sa čô ñu jing khua pơtô mơ̆, sa im dưm anŭn tăm mơ̆ djơ̆ đe tah, čang kơ mơ̆ klei mơak, čang mơ̆ klei jăk, čang mơ̆ klei ngai. Ƀiădah lĕ anŭn yơh kâo, yua kâo jing khua pơtô anai, yua kâo hơdip mă plĕ plĕ. Tơl Việt Minh ñu thâo mơ̆ lah. Ôkê, pah ih tơ̆ng, khua pơtô. Tui hăng kâo ƀuh khua pơtô jing sa klei yôm. Ih pơtô ană čô Ơi Adai, čô pơ Thái Lan anai. Kâo kwưh kơ ih, kiăng kơ Ơi Adai djru ih, pơkơtang tơlơi hơdip ih, pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Khua pơtô gleh đơi anai. Gleh yơh. Gleh đơi ngă hiam, kiăng kơ hmư̆ ta. Anŭn anai. Ih hơdip hiam klă, ih răng bah čơlah ih. Ih anăm ngă đơđa ñu laĭ, ôh, kâo jing khua pơtô, kâo hiăp čư̆ arăng, kâo tŏh arăng, Jrai arăng anai dih. Khua pơtô anŭn hmâo klei yua. Hmâo klei yua. Lĕ ih răng biă mă hă. Kiăng kơ Ơi Adai yua ih. Ih hơdip hiam klă, thâo gum gôp, thâo krŭp mgang, tŏm blang ba ană ƀôn sang ta hơdip amăng čar Thái anai. Anai. Đơi kơ klei arăng tăm pah tŏh jai anŭn bruă arăng anŭn. Ñu arăng bĕ, biă. Ta ih hmư̆ pơ anăp ih, ih gir pŏk blang brơi kơ ñu thâo mơ̆n. Ta tơ mơnuih tơnap tap, ta đuaĭ kơ arăng ngă sat ta, pĭ pet ta, ta rai truh pơ anai, hơdip bĕ hiam klă, khăp bĕ, kiăng bĕ tơdruă ta, kuar krŭp hơdăng ta pơ anai. Huĭ kơ hmâo klei ñu yôm tơdruă ta, djru ba tơdruă ta. Tơdruă anai jing sa klei yôm. Khua pơtô mơ̆ hmâo anet ôh. Hmâo đôč đač ôh. Yôm. Tơdah huĭ kơ khua pơtô amăng pơh, amăng gơi ih đôč ñu pô, ih ƀu mơ̆ ngă tơdruă anai, jing ñu hmâo mơ̆ kĕ ôh. Hmâo lu mơ̆n khua pơtô ñu tơbiă rai klei anai. Yua lĕ kâo blŭ klei anai, anŭn yua kâo hiăp klei anai, yua kâo laĭ kơ ih ôh, yua ta kâo ƀuh jing lah. Anŭn kiăng kơ ih răng, anŭn gir, hrơi hăng mlam pơmĭn bĕ truh hră klei tơbiă ih, kơ blang ană ƀôn sang ta, hơdip amăng čar Thái anai, ta tơnap tap. Kâo Ơi Adai djru pơkơtang pơkơnang jua ih. Ôkê. Samơ̆ sa bơni Ơi Adai, lĕ anŭn, mơ̆ lĕ, anŭn sa Ơi Adai anai, sa čô khua pơtô, mơ̆ dưi tăm pah arăng, mơ̆ dưi dlao wač arăng, mă yua ta phung ƀu truh mơsĕ mơ̆n. Phung pô khua čang yang hrup mơ̆n. Ih ƀuh đa đa, tăm pah arăng, dlao wač arăng, blŭ sat arăng, ñu laĭ ñu pô pơtô. Ră ñu laĭ khua pơtô. Snăn lĕ khua pơtô, lĕ phung đaŏ Ơi Adai, tui si blŭ lĕ Yôhan 14 anŭn lah, lăn 17, 18 lah. Jing Yang Bơngăt Jăk, jing klei sĭt nik yơh. Hlơi pô dưi thâo anŭn, kơnơ̆ng ta khŏm kơhma̱l, kơhma̱l anai. Ta lĕ, ta gŭ dơ̆ng, kâo soh, ih soh, abih bang mơnuih soh. Ih soh, mơnuih soh. Ƀiădah anăm dŏ tram ôh amăng klei soh. Gŭ hrăm rơbat tơngan tơpă. Anai, abih bang mơnuih ta găt rơmet mơ̆n, tơdah kâo hmư̆ hing, ƀă anai, ta mơnuih tơnap tap, đa rep anai. Ngă kơ klei anai, klei ƀơ̆ng mơñum, mơñum anai, pơteh pơčom, leh ană bă ta, ană čô ta, đuaĭ tui ƀing ană Thái. Laih anŭn ngă hŏt drao, hŏt drơk, anai dih, ske ma túy, ta răng yơh tơlơi anai. Răng dih. Mơ̆ng čang jai ta dŏ čih đôč anai. Ta ka ƀu truh pơ dih ôh. Anŭn čang kơ Ơi Adai djru abih bang ƀing ta anai. Kâo rai anai ƀu djơ̆ kâo rai jak, rai iâu ih tui kâo ôh, mia tui ih duen ƀơ̆ng ta ƀu hmâo ôh. Ƀiădah lĕ kâo rai anai lĕ kâo rai bruă cá nhân kâo, bruă amĭ kâo. Ñu kiăng glaĭ djai pơ sang pô, lŏn ia hmua dai pô, ñu laĭ kâo mơ̆ kiăng ôh djai čar arăng. Ñu laĭ ih khŏm pă kơ kâo yơh. Anŭn yơh kâo ngă apply visa kâo anŭn jing arăng mâo kăp ôh, kâo ƀu thâo ôh glaĭ pơ Sài Gòn dih. Pơ sân bay Tân Sơn Nhất dih. Anŭn kâo rai pơ Thái anai. Kâo rai pơ Thái anai mơ̆n tơdah kâo rai bruă cá nhân kâo, kâo hmư̆ hing laih ayŏng adơi ta dŏ pơ anai. Kâo ƀu hrih lĕ mơ̆ng yang kâo anai khă kâo ƀu hmâo dram gơnam drăk kăk anai kâo anai ƀu ƀô̆. Kâo trŭt pơđut arăng mơ̆ng ta dŏ gir. Anăm kơdŭn ôh, anăm đuaĭ glaĭ ôh. Thâo yơh, ta rơngot yơh, lŏn amĭ ta tlao, lŏn ama ta sŏk. Lŏn glai ia hua čư̆ siăng krăng pơlao hua ia ta. Ta kơning sa đôč. Ta truh pơ anai lăng tơ ta gir tŏ anai yơh. Čang rơmang Ơi Adai djru, mă bruă, ƀing pran jua, ƀing UN, tui ngă.